funso ilili likubwerali kuti akufuna akatswiri a ICT kuti abwera azaone system kuti ikuyenda bwanji pamenepo potanena kuti ayi chifukwa chokuti there are security protocols pachichewa mati kupewa kuposa kuchiza zimene mukunenazo zikuveka ngati kuchiza osati kupewa yayi anthuwa akufuna apewe chifukwa mmene mwaneneramo mukunena kuti tapanga ndiye matizati ndi amukhoza panga verify tinene kuti atati papezeka vuto pamene papa ndiye kuti mufunika kuti mubwererenso kuti muchitenso pamene anthu zimene akuyimphaniza kuti tizionera limodzi kuti ngati pali chinthu cholakwa chimene tikuchiona chokayikitsa tikonzerere nthawi imeneyoyo kuti matizati amene akatuka mapeto akhale otidi ndi ovomerezeka mwina susi tikafunikanso panganso verify ifatiza kuti imene timapanga izi ife tikuzidziwa zayenda chonchi koma zimene kunenazo kumapeto anthu atati akapanga flag ma issues kuti apa sitikuonapo bwino apa sitikuonapo bwino inu ngati electoral commission ndinokonzeka kuti mukabwerezenso ntchito imeneyi mukamvetsetsa kufotokoza kwanga chimene tikunena kuti sitiloleza ndi system chifukwa cha security protocols posachedwa mayi ameneyu anali ndi meeting ku State House amakumana mchakwera agwirizana kuti panopa asamvere zodandaula za opposition apitirize registration ndipo ikatha amuchotsa udindo pabwe munthu wina chairperson wanyuwani ntchito yake idzakhala kulengeza chisankho chimene chabedwa kale akuluakulu chisankho ichi kuti chiyende bwino mwana wa John Tembo achoke simatematiki ndi kampani yakuba inuyo munaona kuti system yopanda audit ngakhale ku banki kumakhala information ya sensitive koma system yawo imakhala ndi audit 2020 kunali ma independent auditors lero akana chifukwa chani